Ку эрнери ӗҫсене илсессӗн чи палӑртуллисем икӗ тӗлпулу. Пӗрремӗш «Газпром» межрегионгаз директор ҫумӗпе Денис Волковпа пирӗн Чӑваш Республикипе «Газпром» хушшинчи инвестпрограммӑна сӳтсе яврӑмӑр. Ҫак программӑпа 5 ҫул хушшинче Чӑваш Республикинче нумай объектсем тума палӑртса хурӑпӑр. Анчах та енчен те эпир хамӑр республика аталанӑвӗн пилӗкҫуллӑха палӑртнӑ программӑпа ҫӗнӗ предприятисем ҫитӗнсессӗн ҫак программӑна хӑвӑрт кӑна ылмаштарӑпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсен те, ӗҫлекен предприятисен те газ патне ҫитме ҫӑмӑлтарах пулӗ. Тепӗр тӗлпулу вӑл Раҫҫей Федерацийӗн промышленность министрӗн ҫумӗ Александр Морозов Чӑваш Республикине килнӗ майпа пулчӗ. Александр Морозовпа Чӑваш Республикинчи промышленность предприятийӗсен аталанӑвӗ планӗсем пирки нумай калаҫрӑмӑр. Калас пулать, Пирӗн промышленность предприятисен тӗрлӗ енлӗ пулӑшу илме нумай май пурӗ. Анчах та тӗплӗнрех Элара заводпа промышленность тракторӗ завочӗсем пирки калаҫрӑмӑр. Уйрӑмах промышленность тракторӗсен завочӗ пирки. Мӗншӗн тесен ҫак завод нумай вӑхӑт хушши йывӑрлӑхсем туйчӗ хӑйӗн ҫинче. Анчах та ҫывӑх вӑхӑтра специнвест контракта пурнӑҫа кӗртнӗ май ҫак заводра 500 ытла ӗҫ вырӑнӗ пулӗ тата 10 миллиард ытла инвестици килме пултарӗ. Тепӗр самант ку эрнере команда молодых лидеров ятлӑ кадрсен конкурсӗ иртрӗ. Ҫак конкурсӑн полуфиналӗ. Калас пулать, февраль уйӑхӗнче хам ӗҫе тытӑнсассӑнах эпир Чӑваш Республикинче государственнӑй служба кадр резервӗсемпе пачах урӑхла ӗҫлеме палӑртса хутӑмӑр. Ҫавӑнпа та икӗ конкурс ирттерме палӑртрӑмӑр. Вот ҫак конкурсра хутшӑнакан ҫамрӑк ачасен хӑйсем хушшинче калаҫса, хӑйсем пӗр-пӗрин хушшинче ӑмӑртса питӗ интереслӗ вӑхӑт ирттерчӗҫ. Унсӑр пуҫне эпир влаҫ органӗсем, пирӗн партнерсем пысӑк Чӑваш Республикинче ӗҫлекен предприятисем те ҫак ӗҫе хутшӑнса ҫак конкурса питӗ интереслӗ пулма май пачӗҫ.